Nagkita tayo ti saan nga husto nga oras. Ngem kasla amin kit nasayaat unay. Dua at tao nga awan ti plano. Ngem nagbalin nga maysa ti arapaap. Nayawawan ta iti dalan, iti dalan awan ti destinasyon na. Naragsak ta nga dua, kasla awan patingga na. Ngem saan ko nga napanonot nga agsina manen. Kalbasan na iti amin, kelat nga nagbaliw. Nainayad mo nga inidbatan to'y imak, iti maysa nga segundo imbati na. Ayat nga napaay, kasla laing tagtagainep, kaslain iti tirabi, wenno bulan iti aldaw. Banag nga paiso nga mariknak. Ayat nga napaay, kasla tudo nga imay kinapukaw. Saan nga para iti agna nayon. Ngem para iti puso nga napaay. Itaketag nedak, iti maysa alagip, iti isem kinayat mo kanyak. Agganad ka ay ayapin ka.